SDM no khai. Thana no SDM, ang bo thani bole bo program o SDM written kaisa. Bono to puila show cause ma ri. Chwng immediately kothai bono orang tra bijai. Aboni jawab ma rinai chwng. Minister jora sokha. Aboni bagwi bo o jaga jawab ma rinai. Kosto mankha. Minister jora sokha. Abo hobi abo chwng oro mane no aswk oro andolon khai mane. Guarantee, guarantee. Bini against e ma action wngo. Karon abo phaitani kok ya bole. Jawab nanai bono. Bo tangwi ni apeng simi current load shedding nangmani riya. Mo hai din lai mas 15-16 din o hai mang kai tongo. Cherai twi ma nungya phungni simi, thangwi ma thangya twi ma nungya ma tukuya. Oboni jawab sa ba sa nai sino. Kalabari gila man chari, Kalabari lo. Mane bini commitment kana bo senior manager ba senior manager. Nangai. But sasta to ekdom Present solution to bo. Bini nogo bo call khaikha. Nogo senior. Borok. Program pai. Hello, sir, sir. আপনি কি সুস্থই আছে? হ্যাঁ। বল। সুস্থই আপনি? হ্যাঁ। চ্যালেঞ্জ করবেন? না, না, আপনি সুস্থই আছে? না, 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 आप तो पिया हुआ है। Hello, sir. Hello, excuse me, excuse me. आपका परिचय? मैं chief engineer Rajiv Majumdar, DWS का। आप चीफ इंजीनियर है? DWS का। DWS का? हाँ। लेकिन यहाँ तो पब्लिक डिमांड कर रहा है, हाँ, बिजली के लिए। हाँ। तो इसमें तो आप इन लोगों के साथ बात करना चाहिए, तो इनके साथ क्यों बात कर रहे हैं? हाँ। आंदोलनकारी के साथ बात कीजिए आप। हाँ, बोलिए, बात करेंगे। आप बात करो ना। हाँ, करिए, करिए। नहीं, नहीं, आप, hello, sir, sir. আপনি কি সুস্থই আছে? হ্যাঁ। বল। সুস্থই আপনি? হ্যাঁ। চ্যালেঞ্জ করবেন? না, না, আপনি সুস্থই আছে? না, না। ना, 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 आप तो पिया हुआ है। Hello, sir. Hello, excuse me. आप तो पिया हुआ है। Oro bo chuwak nungwi. Ei, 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 atiya, atiya. Chuwak nungwi khoroksa chief engineer pho chuwak nungjak bo. Drinks khlai se. Oi, yang ya, yang ya. Yang ya, yang ya, yang ya. Please, please. Please. Ei. Haya. Haya, haya. Ei, public ta phari. Ei, please, please. Yang, yang. Please, yang ta phari. Atiya. Control khlainai hai sikok. Obo thik ya. Khoroksa chief engineer DWS ni chuwak nungwi oro bo sapung sapung current maya borok bai oro public demand khlaiba mano. Ei ekta obostha oro bo tamo thani problem create khainani ekdom sompurno sorasori nukjakha. Ei ekta obostha obo bobo hai o hasik breme se obo hai hinkhai. Hasik brem se obo hai hinkhai. Somodol tamo khaikhe bo sompurno chuwak nungjak khoroksa DWS ni chief engineer DM bai kok sakai sao. Bo saidaman current kwrwi oro bo. Khapangni khachuksong kubuino kubuino phunuknai. Oro bo belai kok saka bo hai sikok manjui tongdi.